Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Daa bir kere biz bugün informatsion programmasını devam etemiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova çalışam. Nevbetteki bu saat yayınımızğa qoşulacaq musafirimiznen, atta onı sizlerge Taqdim ettim, ayttım. Onı bekleymiz yayınımızğa qoşulacağını ve beraberlikte soñki aktual meselelerni ve bu afta esasen muzakere etilgen Ukraina prezidentiniñ zafer planını, aynı zamanda Kuzey Kore, Şimaliy Koreya askerleriniñ mında kelmesi, mında derken, yani Rusiye-Ukraina cenkine kelmesi, dail etilmesi, Kursk vilâyetine kirmesi ve, büyük ihtimal, Kirill Budanovnıñ Ukraina istihbarat hızmetleriniñ degenine köre, birinci noyabrden başlap aktiv sıcaq çatışma yerlerine ve bölgelerine, vilâyetlerine kirişi meseleleri şimdi muzakere etile ve, elbette ki, Ukraina prezidentiniñ Zafer planı, sayğılı arqadaşlar. Aynı zamanda, vade etkenimiz kibi, biz yayınlarımız çerçivesinde, demek, esasen gençlerimizniñ milliy areketteki rolü aqqında, diasporalarımıznıñ vaziyeti ve vazifeleri ve faaliyetleri aqqında ve daa bir çoq diger meseleler etrafında laf etecekmiz. Bugün asılında meraqlı böyle bir açıqlama yaptı Ukraina Mudafaa naziri Rustem bey Umerov o, nevbetteki böyle toplaşuvlar çerçivesinde jurnalistler oña böyle bir sual berdiler, bu asıl da mesele sanki dersin muzakere etile eken ve jurnalist Rustem Umerovğa sordı, işte böyle bir teklif bar ğaliba, NATOğa Ukrainanıñ kirmesi içün bazı topraqlarnıñ berilmesi ya da bazı topraqlar üzerinden taviz verilmesi, alış-veriş yapılması ihtimalı asıl da barmı? Yani Ukraina NATOğa kirmesi içün bazı topraqlardan Ukraina vazgeçe bilemi ve böyle teklifler asıl da muzakere etilemi degen sual seslendirildi Ukraina Mudafaa naziri Rustem ağa Umerovğa ve Rustem Umerov çoq güzel böyle net, keskin bir cevap berdi, dedi ki, yoq, Öyle muzakereler alıp barılmay, öyle, işte, iç bir bu, bu kibi, işte, ğayeler, fikirler muzakere etilmey, etilse bile ise, men buna, işte, sert bir cevap berer edim ve atta böyle, men böyle qararlar ve adımlar, sert bir adımlar, atta yaman bir adımlar yapar edim, dedi Rustem Umerov ve ileriledi özüniñ işlerine. Yani bu demek ola ki, Qırım üzerinde, Qırım ile alâqalı, çünki esasen Qırım aqqında laf etile bu sözde alış-veriş meseleleri 2014 yılından berli devam ete ve bularnıñ Qırım iç bir işte muzakere masasında, iç bir muzakere sofra başında alış-veriş etilmeycegini, Qırım Ukrainanıñ toprağı olğanını ve Ukraina bu cenkni ancaq ve ancaq kendi territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilmesi ile bitirecegini daa bir kere tasdıqladı ve Qırım üzerinde iç bir alış-veriş olmaycağını Mudafaa naziri, Ukraina Mudafaa naziri qırımtatarı Rustem ağa Umerov Bu şekilde aytıp keçti. Aqiqaten de ğurur berici bir şeydir. Cenk şaraitlerinde, cenk vaziyetinde mudafaa naziriniñ bir qırımtatarı olması ve bu bizlerge asılda Qırım üzerinde asla ve asla istenilse bile iç bir muzakere olmaycağına ümüt bere ve bunı biz köremiz eñ azından yapılğan açıqlamalarda ve bu kibi açıqlamalar bizim göñlümizni de kötere aynı zamanda ve ümütler bilire. Çünki. Er alda mında bizler de er keske böyle işanıp olamaysın. Aceba bu, bu işte insannıñ veya bu nazirniñ qafasında ne bar degen insanlarnıñ qafalarımızda sualler peyda ola, amma mudafaa naziri bir qırımtatarı olğanı vaqıt ve bir milliyetçi qırımtatarı olğanı vaqıt, çoq şükürler olsun, mında iç bir şübe yoqtır, mında işte aksine ümütler bar, Qırımnıñ tezden işğalden qurtarılacağına, tezden Qırımnıñ reintegratsiyası başlaycağına ve Qırım üzerinde iç bir alış-verişler, iç bir añlaşmalarnıñ olmaycağına. Bu bizlerge ümüt bere ve bu sebepten işte mudafaa nazirimizniñ yapqan açıqlaması bizimizniñ de göñlümizni köterdi dep aytmağa mümkün. Aynı zamanda işte Rustem ağanıñ degenine köre, NATO ülkeleri arasında Ukrainanıñ NATOğa davet etilmesine Qarşı çıqqan çoq da fazla kimse yoqtır, dep aytıp keçti, yani eñ azından davet meselesinde, çünki qoşulma meselesi tamamen farqlı bir meseledir bu. Tamamen farqlı bir meseledir bu. Mında şimdi Ukraina esasen davetni bekley, davetniñ berilmesini Ukrainağa. Men hatırlatmağa isteyim ki, on altıncı on altıncı oktâbr künü Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıy Ukraina parlamentosında çıqışta bulunıp, özüniñ zafer planını seslendirdi ve Ukraina halqına, Ukraina parlamentosına taqdim etti. Sekiz esas maddeden ibaret olğan bu plannıñ yalnızca beş maddesi ifade etildi ve bu beş maddeden ekisi mudafaa ile bağlı, Ukrainanıñ mudafaasınıñ işte devam etmesi, mudafaa içün silâhlarnıñ çoqlaşması, Ukraina Savunma ve mudafaa şurasınıñ, Ukraina Silâlı quvetleriniñ küçlenmesi, farqlı işte silâhlarnıñ em tedariki, em yañıdan işlep çıqarılması yöñelişinde yapılacaq faaliyetler etrafında aynı zamanda Birinci madde Ukrainanıñ NATOğa davet etilmesi meselesi bar. İşte, mudafaa maddeleri sırasında bu Ukrainağa ğarbiy silâhlarnen Rusiyeniñ derinliklerine ücüm etmege izin berilmesi suali mevcut. Aynı zamanda iqtisadiy sual, yani Ukrainanıñ iqtisadiy taraftan küçlenmesi, Ukrainanıñ iqtisadiy taraftan leyhalarnıñ işke kirsetilmesi kibi sualler de muzakere etildi ve, elbette ki, bularnıñ işke kirsetmesi, bularnıñ artıq çalışmağa başlaması içün Ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ da bu plannı desteklemeleri ve bu plan çerçivesinde yazılğan maddelerniñ işke kirsetilmesi kerek. Eñ azından NATOğa davetname ile başlamağa mümkün ve Rusiyeniñ derinliklerine ğarbiy silâhlarnen saldıruv izininiñ berilmesi ile başlamaq da mümkün. Çünki mında qorqacaq bilmeyim artıq ne qaldı. Zaten Rusiye qullana bilecegi, yapa bilecegi bütün zulümlerni, bütün qarşılıqlarnı Ukrainağa yaptı. Sadece elinde bir nükleer silâhlar qaldı, amma mında Ukraina Eki artıq nükleer devletke qarşı özüni qorçalay, özüni mudafaa ete ve Ukraina Rusiyeniñ içine ballistik füzelernen, yani böyle işte yader yader atom atom bombasını taşığan füzelernen saldıracaq alı yoqtır. Mında Ukraina sadece Rusiyeniñ arbiy noqtalarına ve bu arbiy noqtalardan Ukrainağa ücüm yapılğan bölgelerge ücüm etmege izin istey ve bularnıñ Rusiyeni nükleer silâ qullanmağa teşviq etecegini mında Ukrainada kimse tüşünmey. Zaten Rusiyeniñ topraqlarına artıq ücüm etildi. Zaten Ukraina askerleri Rusiye topraqlarınıñ 1200 metre kare yerlerini şimdi nezaret ete. Söz Kursk vilâyeti aqqında kete. Yani mında eger ki Rusiye nükleer silâ qullanmağa istese edi, Rusiyeniñ topraqlarına işte Ukraina Silâlı quvetleri ğarbiy silâhlarnen kiriş kerçekleşkeni vaqıt bunı yapılması mümkün edi, doktrinine eger dayanacaq olsaq. Amma Rusiye körünişke köre dünyanı sadece ve sadece bu nükleer silâhlarnen qorqutmağa ve blef yapmağa devam ete. Mında, elbette ki, iç kimse qullanmaycağına dair garantiyanı berip olamaz. Putinniñ qafasında angi bir fikirler olğanını iç kimse, elbette ki, bilmey. Amma kelecekni ve bugünni analiz etkenimiz vaqıt pek büyük ihtimal olmağan kibi körüne, amma er alda bu küçük bir ihtimal olsa da, onı da közden qaçırmamaq kerek ve, ğaliba, ğarbiy memleketler, hususan bu noqtada daa sert turalar ve közden qaçırmamaq ifadesini biraz yañlış, ğaliba, añlağanlar. O sebepten bu, işte. Ğarbiy silâhlarnen Rusiyeniñ derinliklerine ücüm etme meselesinde ale daa işte sağğa-solğa böyle tirenip qarar alıp olamaylar. Amma taqip etecekmiz bu meseleni, belki de bir müddetten soñra bu qarar qabul etilir ve berilir. Amma aynı zamanda Ukraina sadece Ğarbiy ittifaqdaşlarına degil de, aynı zamanda özüniñ küçlerine de tayanmalı ve özüniñ uzun menzilli silâhlarınen de, zaten Ukraina artıq Rusiyeniñ derinliklerine, işğal etilgen topraqlarğa ücüm ete, Ukrainanıñ özüniñ böyle uzun menzilli silâhları bar, amma mında sual miqdar ve bunıñ işlep çıqarılması müddeti. Elbette ki, mında daa fazla olsa edi ve em Ğarbiy ittifaqdaşlarnıñ uzun menzilli silâhlarınen, em özüniñ uzun menzil silâhlarınen ücümler daa semereli olur edi, amma bu artıq siyasiy, arbiy, daa doğrusı, arbiyşınaslarnıñ ve Ukraina Silâlı Quvetleriniñ alâqadar olması kerek olğan ve olarnıñ asıl da mütehassıslığı olğan sualler. Biz, elbette ki, mında arbiyşınas degilmiz, mütehassıs degilmiz, sadece olıp keçken haberlerni analiz yapa bilemiz qoşulğan musafirlerimiznen beraberlikte. Men ise canlı yayınlarda farqlı siyasetşınaslarnıñ, farqlı arbiyşınaslarnıñ, farqlı mütehassıslarnıñ körüniş, körüşlerini beyan etem, bularnı añlatam. Artıq seçim Er kes özü qarar bere bile, nasıl tüşünecegine, işte, kimge daa çoq işanacağına ve ilâhre. Bizim mında vazifemiz, insanlarnı haberdar etmek ve bazı meseleler etrafında, işte, analizlerniñ çeşitliligini taqdim etmek, sayğılı dostlar. Milliy Meclis reisimiznen yayınımıznı alıp barğanımız ve bitkenimiz vaqıt bu bloknıñ yayınında teşrif buyurğan musafirimizni ve bilem bazı seyircilerimizden de böyle istekler keldi, mümkünmi ekinci kere işte yayın yapmağa degen sualler kelgen ve ricalar kelgen ediler. O sebepten men musafirimizni taqdim etmege memnünim. Bütündünya qırımtatarlar icra komiteti, Qırımtatarlar kongressiniñ icra komiteti azası, Poloniyada Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı ve Milliy Meclis temsilcisi Nedim ağa Üseinov bizle canlı bağda. Nedim ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar, sağ oluñız. Sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Nedim ağa, qısqa sualnen başlayım. Körgendirsiñiz Zelenskıynıñ zafer planını, parlamentte taqdim etken zafer planını. Oqudıñızmı? Analiz etmege çareñiz oldımı? Ne tüşünesiñiz? Oqudıq, analiz etmege de çaremiz de oldı, ebet, baqtıq ve doğrusını aytqanda çoqusını, çoqusı bu maddelerni endi biz bekledik, biz, men añladım, olar şu, aynı şu sıfatta çıqacaqlarını. Ve ne, ne aytayım, pek çoq bir maddeler başqa, işte bizim partnörlarımızğa deyikmi, anau başqa ülkelerge dayanılğan bir maddelerge beñzey. Amma bunı da añlamağa mülkün. Ukraina bugün şu cenkte özü, bir özü qalmağa istemey ve bir özü qalsa, şu cenkni yeñip, yeñip olamaz. Menim içün, menimce, pek mürekkep ve bir qıyın sıfattır şimdi, amma eñ esası, Zelenskıy, bile bilesizmi, nasıldır bir o çıqışta bulunğanda, sözlerini analize etkende, böyle bir signallar yibere ki, yani bir İşanç bizge bağışlay bu plan aqqında, bu plan üzerinde ve onıñ aqqında qonuşqanda. Onıñ içün men, çoqusı analitikler buña biraz pessimistik taraftan baqalar. Men ise o qadar pessimist degilim, doğrusını aytqanda. Neden pessimistik baqalar, neden böyle menfiy baqalar bu sualge? Çünki bularnıñ episi asıl da taqdim etilgen Maddelerniñ ekseriyeti, NATOdan başlap, işte, diger mudafaa ile alâqalı ve atta iqtisadiy sualler, e, çünki bu yatırımlar ile, investitsiyalarnen de alâqalı olğan bir şey, bular, bu maddelerniñ kerçekleştirilmesi esasen bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımızğa. bağlı olğan bir şey ve bu noqtada biz bilemiz ki, böyle bir konsensus maalesef, afsus ki, ittifaqdaşlarımız arasında yoqtır. Hususan mına NATO meselesi etrafında. Bugün de, bilmeyim, kördiñizmi, Şolts Baydenge, işte, NATOnıñ Ukraina cenkinde bir taraf olmasına kerek olmağanını ayttı. Şolts zayavil Baydenu, çto NATO ne sleduyet stanovitsa storonoy voynı v Ukraine, degen böyle bir açıqlama oldı. Yani, mında esasen pessimistiklikniñ sebebi ğarbiy ittifaqdaşlarımızğa bu plannıñ maddeleriniñ bağlı olmasıdır. Ne tüşünesiñiz, aqiqaten de mi bizim ittifaqdaşlarımız bu meselelerde, mına, qararlarnıñ qabul etilmesinde biraz zayıflığını köstere? Bilesiñmi, Kiyev, menimce, böyle bir realistik bir oyun, siyasiy oyunnı oynay bu halqara platformasında ya da arenasında. Biz bir şeyni böyle bir, bilesiñmi, eñ esas maddeni, eñ esas şeyni añlamaq kerekmiz. Ğarp Ukrainanı, Ukrainağa destek bermege toqtamaz. Çünki Ğarp añlay, bizim partnörlarımız, bütün halqara böyle diger ükümetler, Ukrainanıñ dostları, dünyadaki dostları deyik, añlay ki, Ukraina yoq olsa, Ukrainanı Rusiye zapt etse ya da Ukrainanıñ mustaqilligini toqtatsa, o zaman cenk mıtlaqqa başlaycaq. Çünki Putin ve oña oşağan diktatorlar, olar çoqtan endi aytalar, bu, bilesizmi, liberal dünya, bu liberal halqara sisteması, insan aqları sisteması, bu endi çoqtan-çoqtan böyle bir qıyışlanıp, çürüp ketti, bizim vaqtımız keldi, dep aytalar. Küçlü ülkelerniñ ükümetleriniñ vaqtı keldi. Biz başqa ükümetlerniñ içki işlerine böyle bir baqmayıp, qulaq asmayıp, öz işlerimizni baqamız, amma halqara böyle arenada çalışamız beraber, dep aytalar. Ğarp ise bu dünyanı istemey, bu, olar bu dünyada yaşamağa istemeyler. Çünki öyle dünyada yaşasalar, bütün bu demokratik dünya ğayıp olacaq, demokratik sistem bütün dünya boyu ğayıp olacaq. Ve bunı bular, bunı olar añlaylar, pek yahşı añlaylar. Ukraina yoq olsa, Biz coyacamız biz. Biz ğayıp etecemiz bu cenkni, bu diktatorlarnen, bütün dünya diktatorlarnen bu cenkni. Bu cenkni olar ilân ettiler ve eger Ğarp şimdi Ukrainanı coysa, demek bütün cenkni ğayıp etecek. Bunı biz añlamaq kerek. Ve endi bunı añlasaq, Zelenskıynıñ planına başqaca baqamız. Zelenskıy ayta, çoq yañı şeyler taqdim etmey, çoq yañı şeyler ilân etmey ve qoşmay şu planğa. Ve onıñ küçü aynı udadır, menimce. Çünki o ayta, ebet, biz plan yaptıq, planımız bar, strategiyamız bar, er şey bar. Siz ayttıq bizge, planımız barmı? Bar. Mına, bizim em, em, em sizge kösterdik, em halqımız da tanıdı, ögrendi şunı, onı, şunı, diskussiyalarımız devam ete şu Ukrainada, e, onıñ üzerinde. Bizde plan bar. Endi siziñ adımıñız, ya, ğarip partnörlarımızğa böyle aytalar ve Rusiyege de aytalar. Davet etemiz, keliñiz, üçünci platforma, ekinci sammitmi olsun, üçünci sammit, dörtüncimi olsun, biz yaparıq, teşkil eterik episini, keliñiz, qoşulıñız, laf eteyik, dey. Ukrainanıñ bunday. Bizim pozitsiyalarımız böyle. Eger, bilesizmi, Putin yarın bir konkret bir tekliflernen ya da stol başına oturıp konkret bir sözlernen kelse, qoşulsa bu stolğa, o zaman biz Kiyev laf ete bilecek. O zaman şu pozitsiyalarından biraz tüşecek. Amma daa erte bu meseleni işte kötermege ve negotiations degen şey aqqında laf alıp barmağa. Çünki daa Putin stol başında başına oturmay. O, oturmaq içün Zelenskiy öz planında ayta, bizge silâ beriñiz, bizge daa çoq küç beriñiz, bizni NATOğa qabul etiñiz. O zaman, bu bilesizmi, bilesizmi, bu öyle bir siyasiy oyundır, men aytqanım kibi, bu bu siyasettir. Siyasette sözler Bazı zamanları, bazı vaqıtlarda bazı sözler pek küçlüdir ve pek çoq öyle praktikağa ya da ayatqa çevirilgen bir şekilde çalışa ve küçleri bardır bu sözlerniñ. Ukrainanıñ sözleri. Küçlüdir, menimce. Çünki olar aytalar, bizde, bizim tarafımızdan bir şey deñişmedi. Biz, bizge aytıñız sammit teşkil etmege, teşkil ettik. Plan yapmağa dediñiz, plandı yaptıq. Ne siz bizden isteysiz, ne bekleysiz bizden? Biz azırmız, stol başında, başına oturayıq, o zaman laf etecemiz, o zaman belkim deñişmeler de ilân etecemiz şu, ya da qoşacamız bu planğa. Amma başta oturayıq stol başında, dey Kiyev. Ve menimce doğru yapa. E, doğru yapa, siyaset alıp bara, ya bu taqdim etkeni ve bu siyasetni, işte, yöñelgeni bu taraflar, hususan ğarbiy ittifaqdaşlar nasıl cevap bermeli sizce? Nasıl cevap berecek bu teklifke? Tamam, siz plan istediñizmi? Buyurıñız plan, mına, bar bizde plan. E, soñra, işte, ğarbiy ittifaqdaşlarımızdan angi bir reaktsiyanı beklemege kerek endi plan taqdim etilgeninden soñra? İttifaqdaşlar kördiler ve añladılar, Kiyev öz topraqlarını Rusiyege cenksiz, küreşsiz bermeycek. Kiyev laf etmege azır, amma cenkni alıp barmağa da azır, çünki Ukrainanıñ vatandaşları, em ukraintsler, em qırımtatarlar, işte, askerler, cemiyet, cemaat, er kes aytalar, biz topraqlarımıznı Rusiyege bermege istemeymiz, çünki bizim topraqlarımız, bir, menim içün eñ birinci sırada, ebet, mında Qırım tura, bizim topraqlarımız bizge qaytmaq kerek mıtlaqqa. Eger biz bugün böyle bir azırlıq köstersemiz, e, ayda, topraq üzerinde de laf eteyik, Topraq aqqında laf etmege azerlik, azırlıq köstersemiz, daa stol başına oturmağance, demek, bizim pozitsiyamız biraz zayıflaşacaq. Ve bunı añlamaq kerekmiz. Ve budan, onıñ içün bunı añlap, men Kiyevden daa çoq şeyler beklemeyim şimdi. Ve Ğarp ittifaqdaşlarımız da bunı añlaylar. Olar añlaylar bunı. Zelenskıynıñ eñ esas maqsadı bugün bu Ğarptan daa çoq silâ almaqtır. Cenkni devam etmek içün degil, çünki sadece bizi cenk cenk içün keregi yoq. Biz cenkni ukraintsler, ya Ukraina ve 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 Ukrainanıñ ükümeti şu cenkni devam ete, çünki olar mecburler onı devam etmege. Çünki Rusiye topraqları nı alacaq ola, zapt etmege tırışa. Ve onıñ içün, eger şimdi bu zayıflıqnı köstersek, Putin aytacaq, baqıñız, olar zayıflıqnı demonstratsiya ettiler, yani kösterdiler, demek biz stolğa, stol başına oturmağance biz daa terkenen devam eteyik bu cenkni, daa çoq topraqnı zapt eteyik, Çünki olar şimdi zayıflar. Olar şimdi oturmağa, stol başında oturğa, oturmazdan evel endi topraqlarını berecekler bizge. Azırlıq kösterdiler. Bu zayıflıqnı eger Putin duysa, onı körse, o zaman problemalarımız tek çoqlaşacaq, daa çoq olacaq. Em Ukrainanıñ problemaları, em de Ğarp ittifaqdaşlarımıznıñ da problemaları çoqlaşacaq. Onıñ içün bizge Kiyev dey, bizge silâ beriñiz, bizge qurşun beriñiz, bizge tanklar beriñiz, biz devam etecemiz. Çünki biz turamız, biz qorqmaymız bir şeyden. Biz añlaymız bu cenkniñ fiyatını yahşı añlaymız. Bu fiyat tek bizimki, bizim arqalarımızda degil, bu siziñ de arqalarıñızdadır, dep ayta Kiyev. Ve doğru yapa, menimce doğru yapa, çünki başqa çıqış bu aldan, bu sıfattan yoqtır şimdi. Yazıq ki, amma yoqtır. Yani zaten böyledir bir fikir bar, Ukrainanıñ bugünde-bugün mücadelesiniñ fiyatı, yarın eger ki Ukrainağa bu mücadele içün para berilmese, Rusiye başqa devletlerge ücüm etse ve bu büyük artıq cenkniñ fiyatı bugün Ukrainağa berilecek fiyatnıñ çoq daa fazlası olacaqtır. Bunı er kes añlay. Ğarbiy ittifaqdaşlarımız da, ümüt etem ki, añlay, amma kene de bazı qararlarnıñ qabul etilmesi meselesinde böyle sertlik kösterip olamaylar. Sanki dersin, Ukrainanıñ bu mücadelesiniñ ne qadar müim olğanını añlaylar, çünki eger mücadeleni desteklemeseler, Avropağa kelecek bu cenk, amma aynı zamanda sanki dersin Rusiye rejiminiñ ve Putinniñ işte çökmesini, Rusiyeniñ neticede dağıla bilmesinden ve ilâhre böyle saqıntılar mevcut ve bu sebepten Ukrainağa mudafaa içün kerekli derecede yardımlar ve destekler berile, amma zafer içün yeterli degil. Ne içün siziñ fikiriñizce Ğarp. Zafer qazanğan Ukrainanen ne yapacağınımı bilmey veya bu cenkni coyğan Rusiyenen ne yapacağınımı bilmey ya da farqlı diger körüşmi bar? E, biz efirlerimizde bunı endi bilesizmi, bu bu mevzu boyunda bir qaç kere endi fikir paylaştıq, diskussiya ettik ve kene de bir kere daa bir kere qaytayıq, çünki menimce bu müim bir sualdir. Demokratiya ülkeleri, Ğarpta yaşağan ülkeler böyle çalışa. Olar, mına bu elektorat degen şey bar da, elektoratnıñ işte isteklerine de baqalar. Mecburlar baqmağa. Çünki demokratiya bu cemiyet adamlardır. Adamlarnıñ çeşit türlü fikirleri, baqışları bar suallerge. Ve demokratiya bu eñ birinciden fikir paylaşma, bu diskussiya, bu kompromiss qıdırma. Bu böyle çalışa. Ve onıñ bir çizgisi bar, vaqıt. Vaqıt kerek çoq buña. Onıñ içün Putinge o qadar vaqıt kerekmey. Putin öz qararlarını özü mustaqil ala ve onıñ içün o tez çalışa. Amma strategik taraftan baqsaq, Putinler bugün bar, yarın yoq. Putin olmasa, Putinlernen beraber bazı tarihte biz endi bilemiz onı, ülkeler de Putinge oşağan diktatorlar qurğan ülkeler de soñ yoq ola. Şu avtoritar ya da totalitar liderlerniñ artından ülkeler ülkeler de yoq ola. Biz endi biz onı yahşı bilemiz endi. E, qısqa vaqıtta olar effektiv bir derecede çalışa bileler. Onıñ içün bizni o qadar qorquzalar. Çünki olar çalışalar, olar mına Putin sanki bir şeyden qorqmay. Sanki adamlarnı anda millionlar degil, milliardalarnen, milliardlarnen bar şu askerleri. Amma diktator, diktaturalar, olar mına bilesizmi, apansızdan, künden künge yoq olalar. Çünki informatsiya deñişme anda yoqtır. Anda açıqlıq yoqtır. Ğarpta biz köremiz ne, mına, sanki bilesizmi, anav tava üstünde tura episi, bütün siyaset. Biz köremiz diskussiyalarnı, qızğan bir böyle qırmızı derecegece qızğan diskussiyalarnı köremiz. Biz bir-birlerinen bir qararğa kelip olamağan işte situatsiyalarını da bir böyle bir şaatlar olamız bularğa çoq. Ve bu biraz bilesizmi, çoq nervalata böyle şeyler. Aytamız, anda bizde frontta adam var, öleler. Siz ise mında Ukrainağa berilecek yardım üzerinde ne vaqıt onı işte qarar etmege bir qararğa kelip olamaysız, ne, ne vaqıt onı yibermege dep. Amma başqa ya bu çalışmaz. Eger Ukraina Rusiyege beñzemege oşasa, tek bu cenkni yeñmek, yeñmek içün, o zaman men bilmeyim bu cenkniñ ve bu işte bütün bu küreşniñ manası nede olacaq. Çıdamaq kerek ve bu Ğarpnen çalışmağa kerek. Olarğa daima añlatmağa kerek. Ve olarğa añlatmağa kerek nasıl tilnen, nasıl tilni qullanmağa kerekmiz. Emotsiyalar degil, davuşnen aytmaq, aytılacaq sözler degil. Böyle bir ratsional şekilde. Toqtamayıp, yorulmayıp tekrar etmege, aytmağa. Çünki, bilesizmi, biz oturamız mında, men Poloniyada, siz Ukrainada, amma biz mında bir aynı bir informatsion bir nede yaşaymız. İşte, Ğarpta ise adamlar, anda millionlar, yarım milliard adam yaşay Avropa Birliginde. Daa 300 biñ, 300 milliondan ziyade Amerikada yaşaylar adamlar. Olar, olarnıñ 90 fayızı Ukrainanıñ cenki aqqında aslında eşitken, amma bilesizmi, Almaniyanı alayıq, men mına şimdi Berlinde oldım tünevin, adamlarnen körüştim anda. Olar aytalar maña, bizim ülkemizde onıñ yarımı, mına Berlin ve o taraflar, Ali daa Ukraina Rusiye olmağanını, Rusiyeden cenk alıp barğanını añlap olamaylar, deyler. Demek, bu üzerde çalışmağa kerekmiz. Toqtamayıp, yorulmayıp tekrar etmege, tekraren añlatmağa, bu cenk ne içün alıp barılğanını, bizge ne kerek olğanını ve bu cenk tek Ukraina ve Rusiye arasında degil olmaq, Ukraina, Ğarp ve böyle bir işte diktaturalar arasında olğanını ya da serbest demokratik dünya ve avtoritar serbestlik körmegen ve qurmağa istemegen dünya arasında olğanını aqqında daima yorulmayıp tekrar, tekrar, tekrar añlatmağa kerek. Bu iş pek qıyın, pek ağır ve pek aytqanım kibi, anav Men de böyle şeylerni diñlegende nervalanam, deyim, üç, üç yıl endi böyle sıcaq cenk devam ete, üç yıl devamında biz bu sözlerni añlatamız, deymiz, amma barsaq şu ülkelerge, laf etsek adamlarnen, köremiz, çoqusı asıl bilmey, eşitmedi bu sözlerni. Demek, yollar tapmağa kerek, demek, toqtamayıp añlatmağa kerek ve er kün şu küreşni devam etmege kerek. Çoq sabır kerek. Bizim halqımız sabır degenini, sözniñ manasını menimce yahşı bile. Bu doğru, amma elbette ki, bizim sabır etmege sabırımız bar, amma bir noqtadan soñra bu sabır da bite bile, çünki sonuçta Qırım artıq on yıldan berli işğal altında, bilesiñiz, Nedim ağa, ve on yıldan berli repressiyada yaşağan halq artıq bunıñ yekünlenmesini istey. Çünki bizim daa bir on yılımız barmı, bu açıq bir sual. Bilesiñiz, şimdi mekteplerde balalarnıñ zeinini militarizatsiya eteler, tamamen insanlar, balalarnı teşviqatçı bir saada, bir alanda yetiştirmege tırışalar. Endi mekteplerde yapılğan propagandanı zaten bilesiñiz, ve umum vaziyet işğal etilgen yarımadada fenalaşa ve o sebepten biz asıl da aşıqtırmağa tırışamız bu protsesslerni. Amma böyle bir söz bar bizde, ateş tüşken yerni yaqa. Bizni bugün ateş yaqtı, bizni bugün ateş yaqmağa devam ete, amma bu ateş Avropada yoq. Bu ateş Almaniyada, Fransada yanmay ve o sebepten olar onı, bunı yahşı bu is etmeyler, e, bu sıcaqnı, biz is etkenimiz kibi. Elektorat dep aytqan ediñiz, mında sual peyda oldı mende, bunı soramağa istegen edim. Tramp, siziñ fikiriñizce, bu kibi rus tarafdarı açıqlamalar yapqanı vaqıt, özüniñ elektoratınamı tayana, Trampnıñ elektoratı rusçımı o zaman? Çünki şimdi çoqsuları böyle saqıntıları bar, Tramp kelse, bizge ne olacaq, silâh berilmeycek kibi qorqular mevcut. Tramp kimge tayanıp böyle açıqlamalar yapa sizce? Menimce, Tramp, bilesizmi, o yeñse de, o öz elektoratınıñ çoqusını, yarıdan çoqusını aldatacaq. Çünki Trampnıñ elektoratı Rusiyeniñ işlerinen asıl meraqlanmay. Rusiye ne olğanına, işte, olarğa anda, bilesizmi, uzaq, uzaq. Trampnıñ elektoratı bu öyle bir sabırsız adamlar. Sabırsız insanlar, orta klass, bar, işte, evelki zamanlarğa, evelki vaqıtlarğa qaytmağa istegen bir klass. Amerika daa zengin, bugünge baqqanda daa zengin ülke olğanda, paraları çoq olğanda, çalışmağa o qadar çoq kerek olmağanda, dünya o zaman, aytayıq, 30, 35, 40 yıl evel biraz, nasıl aytayım, qolaycamı edi? Amma çoq adamlar bu dünyanı böyle bir qolayca, işte, olğan dünyanı añlay ediler ve bu dünyada yaşamağa, özlerini tapmağa nasıl añlay ediler. Şimdi mürekkepleşti bu dünya. Dünyada pek çoq çeşit türlü problemalar peyda oldı. Çeşit türlü, bilesizmi, bu tehnologiyalar kirdi ve çalışmağa başladı. Adamlar coyalar, işlerini coyalar. Adamlar qayda olğanlarını, ne yapqanlarını añlamaylar, unutalar. Ve onıñ içün Trampnıñ sözlerine inanalar ve Trampqa oşamağa isteyler, Tramp kibi olmağa isteyler. Tramp olarnı aldata. Olar, çünki o, olarğa aytqan sözlerini yerine ketirip olamaz episi bir. Ve şay da etip, Rusiyenen dostlaşıp, Ukrainanı qaldırıp olamaycaq. Çünki Tramp o prezident olaraq, bilesiñ, o endi oldı da bir kere prezident. Alo. Eşitesizmi meni? E, eşitem, Nedim ağa, bağışlañız, ğaliba bağ üzüldi, bir problem meydanğa keldi. Şimdi biz ğayrıdan tikledik bağnı. E, Tramp aqqında laf ete edik, onıñ işte dört yıl iqtidarda olğanı vaqıt, asıl da çoqusı bizim böyle mında siyasetşınaslarımız da dey, Tramp vaqtında Ukrainağa berilmegen silâhlar da berilgen edi, Javelinler aqta söz kete. Yani, şimdi belki de Tramp cumhurbaşqan, prezident olsa, cumhurbaşqanı degil, prezident olsa, belki de biz beklenilmegen qararlar da alına bile degen böyle fikir bar. Bu fikir siziñce, bu fikirde can barmı asıl da? Ya da evelde de ifade etkeniñiz fikirni bitire bilesiñiz cümleñizni. Sesiñiz biraz kesildi, amma men, ğaliba, añladım sualiñizni. Biz Tramp aqqında laf ete edik. Menim, men aytacağım, işte, bilesizmi, bu Tramp öz elektoratınıñ da ümütini kesecek, mıtlaqa. Çünki o, o qadar çoq yalan ayta ki anda olarğa ve Rusiyağa, Rusiya tara, Trampnıñ elektoratı Rusiya tarafdarları degil. Olar Rusiyağa asıl, bilesizmi, diqqat çevirmeyler ve Rusiyanıñ qayda olğanını, ne, ne, nenen yaşağanını meraqlanmaylar. Amerikan, amerikalar, olar tek öz, özleriniñ problemaları aqqında işte fikir eteler, tek olarğa baqalar. Amma biraz men aytqanım kibi, bilmeyim, bu, bu, bundan evel kesildimi ya da soñmı, işte bugünki dünya, bu vaqıtları bu biraz mürekkepleşti yaşayış. Mürekkepleşti, pek çoq problemalar peyda oldı. Adamlar eger evel biraz zengince olsalar, yengilce yaşayış alıp barsalar, şimdi ise çoq, daa çoq problemalar üzerinde çalışmağa kerek. İşleri yoqtır, paraları yoqtır. Ve böyle sıfatta, böyle alğa dalğan soñ ya da oğrağan soñ adam ne yapa? Adam populistlerge inana. Populistler bunı añlap, olarğa yengil yaşayış, işte. Vade eteler. Evet, ve aytalar, yengil yaşayışnı tek men prezident olsam, yerine ketirecem. Ve bu populizm mehanizmleri er yerde bile çalışa, aynı bile. Amerika, Tramp eger yeñse, menimce, o künden küngece, bugün yeñse, yarın Ukrainağa yardımnı toqtatmaycaq. Bu öyle ayta, amma menimce, ümütlerini kesecek şu elektoratnı, em de Putinniñ eñ esası ümütini kesecek, çünki Amerikada prezident, öyle bilesizmi, tek tek Amerikanıñ prezidenti Rusiyeniñ prezidentine oşamay. Onıñ o qadar quveti, küçü yoq. Yani baqacaqmız, amma şunı da soraycaq edim, Nedim ağa, Kamala Harriske pek böyle bel bağlaymız, işte Kamala Harris kelse daa yahşı olur edi falan filan, amma eminmizmi, misal, Kamala Harris kelgeninden soñra vaziyet eyileşecegine ya da eñ azından bugünki seviyede olacağına? Menimce, eger Kamala Harris yeñse, çoq deñişmeler olmaycaq. Demokratlar qalacaqlar. Demokratlarnıñ siyasetini biz endi añladıq, bilemiz, Ukrainağa destek etmege devam etecekler, yardım etmege devam etecekler, amma eskalatsiyadan qaçacaqlar. Yani NATOğa yibermege ya da davet etmege istemezler. Soñ çeşit türlü başqa bir Ukraina eger talap etken şeylerni da işte razılıq bermezler. Misal içün, bu raketalarğa Rusiyeniñ Rusiyeniñ topraqlarına onı anda şto ücüm etmege ve ve başqa şeyler. Amma evel aytqanım kibi, aynı maddede Tramp kelse, demokratlar qalsalar, Ukrainanı kimse böyle bir yañız, yañğız ya da bir özüni qaldırmaycaq, çünki Ğarp añlay, Ukrainasız, Ukraina yoq olsa, cenk, cenk, yaramay cenkler başlaycaqlar bu bizim dünyanımızda, bizim dünyamıznıñ parçasında ya da tarafında. Onıñ içün Ukrainanı coymağa olmaz Ğarpqa. Ve başqa taraftan baqsaq, biz içün eñ esası bu Ukraina serbest, mustaqil ülke kibik. qalmaq kelgeni, bu eñ esas maqsat, maqsattır bizge. Bugün Donbass ya da Qırımnı eger keri qaytarıp olmasaq, cenk, cenkniñ böyle sıcaq fazası bitmezden evel, bu maqsatnan Ukraina, bu maqsattan Ukraina ve onıñ işte oda yaşağan, Ukrainada yaşağan adamları iç bir vaqıt vazgeçmez. Bu cenk, bu küreş devam etecek. Bunı da Yazıqmı, yoqmı, bilmeyim, amma bunı añlamaq kerekmiz. Eger yarın, işte, bu sıcaq faza toqtasa, Qırım qaytmasa, biz azır olmaq kerekmiz. Buña biz bir strategiya qurmaq kerekmiz ve azırlemek kerekmiz. Ve bu strategiyanı, bunı añlayıp, Añlap, menimce, Kiyev bugün şu bu plannı inkişaf etti. Ve ayttı, baqıñız, mına, bizni NATOğa daim, mıtlaqqa davet eteceksiz. Ukrainanıñ tek silâlı, tek cenk yolunda Qırımnı qaytarmağa planından ğayrı daa bir planı olmaq kerek. Cenksiz. Yahşı, işte, olsun, on, beş, 20, 30 seneden soñ Qaytsın. Siz aytasız, assimilâtsiya ola, Rusiye anda ğayıp etecek bizim halqımıznı. Ya ğayıp eteler, siz on sekizinci, on sekizinci asırnıñ soñundan başlap yavaş-yavaş ğayıp eteler. Bizler bir milliondan ziyade olsaq, mına şimdi 300 biñmiz, e, ve yavaş-yavaş yoq eteler. Amma qalamız, barmız, şu küreşimizni devam etemiz. Böyle bir yahşı bir sözümiz bar, bar bizde, halqımızda, menimce, ve adetimiz bar. Bu, men oña uyğunlaşuv deyim, ya, yani adaptatsiya. Biz bu çeş bütün qıyınlıqlarğa, bütün telükelerge dayanamız, amma amma adaptatsiya etmege de bilemiz. Ve bu bizim strategiyamızdır Qırımda. Ve menimce, mına men şimdi diskussiyalarnı diñleyim, ebet, Qırımda da alıp barğan diskussiyalar, mına eger sen tilni unutsañ, sen daa qırımtatarsıñmı, yoqmı dep alıp barılğan bir diskussiyalar. Bilesizmi, menimce bu pek telükeli bir diskussiyalar, aytayım. Çünki qırımtatar tili, qırımtatar tilisiz biz ebet qırımtatar olacamız, devam etecemiz qırımtatarlığımıznı duymağa ve özümizni qırımtatar dep aytmağa. Amma tilsiz biz biz medeniyetimizni, tarihimizni coyacamız. Onıñ onı añlarmız oqup, ukraince olsun, rusiyece olsun, şairlerimizni, tercime etilgen şairlerimizni añlarmız, amma duyıp olamamız artıq. Ve bu eñ telükeli şey menim içün. Onıñ içün, menimce, men rica eter edim, ebet, bu tek rica, talap degil, Alla saqlasın, çünki men mında Poloniyada oturam, vatandaşlarımız anda Qırımda, olar anda bütün bu çekişmeni duyalar ve er kün oña dayanalar. Amma til, til, til pek müimdir. Tilsiz biz aynı bugünki qırımtatar halqı olıp saqlanmamız, biz başqa qırımtatarlar olacamız. Amma şimdiki tatar, qırımtatarlar ve öz qırımtatarlığımıznı biz coyamız. Baqıñız, tilsiz, ebet, zengin ülkeler öz keleceklerini qura bileler. Ğarpta pek çoq öyle ülkeler bar, çeşit türlü tilde qonuşqan, tillerni bilgen. Amma küreşte olğan, bulunğan halq, küreş toqtamazdan evel coysa tilini, şu küreş de zayıflaşacaqsıñ. Ve yeñmege bu küreşni, eger biz ileride öz evimizde, mustaqillikte yaşamağa istesemiz, medeniyetimizni saqlamağa, qorçalamağa, yañıdan yaratmağa istesemiz, bu sıradan til ğayıp olmaq, olmama, olmay, olmay, olmasın ve olamaz. Eger bu. E, bu müim, bu, bu müim ve men şunı sormaq, siz o qadar yıllardan berli Poloniyada yaşaysıñız, Nedim ağa, qaç yıl, 20 yıl oldımı? Belki de daa fazla, 20 yıldan da fa... Qaç? 22 toldı, mına 23-nci endi başlandı. 22 yıl, 22 yıl siz Poloniyada yaşaysıñız ve Poloniya zaten. Yani bizim müitimizge, bizim tilimizge, bizim mentalitemizge tamamen farqlı olğan bir ülke. Til tarafından ukraince yaqın olsa, qırımtatar tili tamamen farqlı bir til. Nasıl siz hususan qorçalap oldıñız o şartlarda, tamamen farqlı bir ülkede? Çünki siziñ tiliñiz ğayet güzel, em de cümlelerniñ qurulması, ibarelerniñ qullanılması ve ilâhre, ilâhre, yani aqiqaten de siznen laf etmege men keyif alam ana tilinde. Amma men mında yaşayım ve menim etrafımda çoq qırımtatarları bar. Menimce, siziñ etrafıñızda bizim olğanımızdan qadar o qadar yoqtır, maalesef, afsus ki. Siz nasıl qorçalap oldıñız bu tilni? Sağ oluñız, ebet. Bilesizmi, menimce, birinciden, çünki men yan, mına şimdi yañçıq aytqan sözlerime aqiqaten inanam. Bu tek sözler degil. Men eger bir şeyni, bir şeyni ya da talap etsem, ya da rica etsem, ya da añlatsam, men baştan özüm nizam köstermege ya da özüm bu sözlerge inanıp, bu şeylerni yapmağa tırışam, birinciden. Eger men rusça talap etsem ya da rica etsem, qırımtatarcanı unutmañız dep, o zaman kim işanacaq, inanacaq menim sözlerime? Qırımtatarca mında Poloniyada onı, şu tilni saqlamağa, ebet, pek ağırdır, çünki, bilesiz, iş bar, yaşayış, etraf lehçe, inglizce kün-künden qonuşamız. Qırımtatarca men öz özümnen yüregimde qonuşam, balalarımnen qonuşmağa tırışam, kitap oqumağa tırışam. Bugün bar internet, bugün bizim eger analarımız, babalarımız olar tilini unutsa, amma sovet vaqıtlarında yaşağanda literatura yoq edi, kitaplar yoq edi, gazetalar yoq edi. Bar edi, amma işte olarğa olarnıñ çoqluğı yoq edi. Olar böyle bir işte basılğan gazetalarnı oqumaq içün onı yazmağa kerek edi, beklemege kerek edi, kelermi, kelmezmi. Yani Özbekistanda yaşağanda da bu mürekkep edi. Elitalarımız, intelligentsiyamız, ebet, çaresini tapar edi, amma adamlar yoq. Amma bugün internet bar. Gençlerimiz bugün internetni oqup tilni ögrenmek mümkünler. Ve yani çoq-çoq kurslar da peyda ola. Men yarın, eger menim balalarım, men olarğa bugün qırımtatarlıq ne olğanını añlatsam qırımtatarca, olar yarın barsalar, inşallah Qırımğa qaytsalar, serbest Qırımğa, anda yaş, genç qırımtatarlarnı körseler ve şu yaş qızlar, oğlanlar biz qırımtatarlarmız deseler, amma bu qırımtatarlıqnıñ manası ne olğanını añlatıp olamasalar qırımtatarca, o zaman nasıl etip menim balalarım buña inanacaq ve aytacaq, sen bizni, baba, ne içün ögrettiñ bu Poloniyada bu qırımtatarcanı añlamağa ve o tilde qonuşmağa, eger Qırımdaki vatandaşlarımız şu tilni endi coysalar dep, nege kerek o olacaq dep. Elbet, bu balaban bir cevapkârlıq, bu bizim işte ana-babalarda, qartbabalarda, bitalarda, olarnıñ arqasında turğan bir cevapkârlıq ve iştir. Onıñ Devamını toqtamayıp, işni, bu işni devam etmege kerekmiz. Toqtamayıp, toqtamayıp. Çünki eger sovet vaqıtlarında ana-babalarımız, qartanalarımız, bitalarımız ve qartbabalarımız şu imkânnı tapsalar, bugün bu imkânlar internette bar. Daa yengilce, menimce. Tek istemek kerek, istemek, yürekte taşlamaq kerek bu bu ğayeni. İstek çoq müim, amma, köresiñiz, bugünki şartlarda, ne yazıq ki, men böyle insanlarğa rastlayım, Nedim ağa, añlağan, amma laf etmege utanğan insanlar, ki böyle insanlarnıñ balaları, ne yazıq ki, artıq ne añlamaycaq, ne de laf etecekler. Ve bu problem, asıl da bu utançaqlıq problemi bar. Men aqılımda, men bala Olğanım vaqıt böyle babam qırımtatar sınıfını açmağa istegen edi ve böyle ailelerde qorqu bar edi, men balamnı qırımtatar sınıfına bersem balam cail olıp ösmezmi? dep böyle aqıl da, asıl da fikir bar edi. İşte rusça ögrenmek ya da ukrainaca ögrenmek daa çoq tasilli olmaq. Cail olmamaq manasına kele edi. Asıl da bu da bu ruslarnıñ alıp barğan mankurtçılıq siyasetinemi kire sizce? Bir üç daqqamız bar. Olar bizni, ebet, utandıralar. Qırımtatar, qırımtatarlıq ya da qırımtatar olmağa utanılacaq bir şey dep bizge añlatalar. Doğru, bizni açıq-açıq aytmaylar onı bizge, ebet, amma işte biz özlerimiz bunı soñ qararğa keleyik dep tırışalar. Amma menimce, men Qırım, em rus mektebini bitirdim, eñ soñ, soñki sınıflarda qırımtatarca ögrendim. Biz rus mektepte oquğanda, bizim balalarımız rus balalarına baqqanda em de seviyede turar edi, em de bilgileri de yahşı olur edi. Bizim halqımız pek, bilesizmi, em de tarihımız, em de milliy areketimiz ve, misal, qadın-qızlarımıznıñ issesi bu milliy areketke öyle bir yüksek seviyede tura ki, bizim birinci parlamentta on 1917 senede İç olmağanda 40 qadınımız kirdi bu parlamentqa deputatlar olaraq. Daa Avropada bu, bilesizmi, adet degil edi. Bizim o qadar öz-özümiznen ğururlanmağa bir, bilesizmi, işte, nelerimiz bar, Sebeplerimiz. Em de sebeplerimiz, ebet, em de aqlarımız. Biz onı bilmeyik, biz onı unutamız ve soñ utanamız. E, men qırımtatar, qırımtatar olsam, men olarnıñ, şu ruslarnıñ közlerinde qara kibik bir, bilesizmi, anau niger, ana şu Amerikada da diskriminatsiya etkende, niger, biz Rusiyeniñ nigerlerimiz, bilesizmi, öyle öz-özümizge baqamız. Amma buna, buna, bunı, bundan vazgeçmek kerekmiz. Şübesiz. Büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Nedim ağa, bu yayınnı biznen alıp barğanıñız içün, vaqıt ayırğanıñız içün. Ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda da muaqqaq körüşermiz. Teşekkürler. Nedim Üseinov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Qırımtatar Bütündünya qırımtatarlar kongressi icra komitetiniñ azası, Poloniyada Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı, temsiliy organımıznıñ da temsilcisi aynı zamanda Poloniyada. Bizler ise yayınlarımızğa devam etecekmiz. Şimdi Zaman informatsion programması sizlerni selâmlay. Soñra bu studiyada körüşmek üzre.